Dante, Carlotta, Campi. Alberto Matteo. Punto di oro, Amanda Silvestri. E allora, signori, Malwina Smrsek. Al servizio, Sonia Canzi. Bracchi. Nel punto del 19 a 20. Alzamento, lo sta Bracchi. Super giocata, signori! Martina Bracchi. Un altro francobollo, Iscrivetevi al canale YouTube di Lega Volley Femminile. Inscreva-se no canal oficial do YouTube da Liga Italiana. Subscribe now on the Lega Volley Femminile YouTube channel. Remember to hit the like button here.